J'ai tout perdu. Ma maison, ma famille. Mais je dois rester forte pour mon bébé qui arrive. Je m'appelle Aminata. Aujourd'hui, mon nom n'est plus qu'un murmure de honte dans les rues de mon village. Je suis assise au bord de la route, là où la poussière dévore mes pieds nus. Mon ventre me pèse, non pas seulement à cause de l'enfant qui y grandit, mais à cause du vide qui a envahi mon âme. Je regarde les lumières du village s'éteindre une à une, comme mes rêves. Avant que le froid de la nuit ne m'emporte, je veux vous raconter comment l'éclat de l'or a brûlé mes yeux. Écoutez-moi, non pas pour me juger, mais pour comprendre comment on passe de l'étoile du village à l'ombre maudite. Tout a commencé dans la petite cour de mon père. Je revois ses mains, des mains de géant, craquelées par le soleil et la houle. Nous n'avions rien, mais nous avions l'honneur. Je me souviens du jour où les résultats du bac sont tombés. Le village entier chantait, mais derrière les chants, il y avait le silence de mon père qui se demandait comment payer la ville. Il a vendu la terre de mes ancêtres. Aminata, m'a-t-il dit, chaque grain de mil que je ne mangerai pas sera une page de ton futur. Le jour du départ, ma mère a glissé un petit sachet de terre dans ma poche pour ne jamais oublier d'où tu viens. Si seulement j'avais gardé ce sachet. La capitale était un monstre de béton et de bruit. À l'université, j'étais la villageoise. Mes chaussures étaient usées, mes robes délavées. C'est là que j'ai vu Clarisse pour la première fois. Elle ne marchait pas, elle flottait. Elle dégageait une odeur de jasmin et de richesse. Elle m'a regardée avec une pitié qui m'a fait plus mal que la faim. Le soir, dans ma chambre d'étudiante sombre et chaude, je pleurais en regardant les photos de ma famille. J'avais honte, pas honte d'eux, mais honte de ce que j'étais face à ces filles qui avaient tout. Le premier pas vers l'enfer ne ressemble pas à une chute, mais à une main tendue. Un soir, Clarisse m'a invitée. Juste un verre, Aminata. Tu travailles trop. Elle m'a prêté une robe. Pour la première fois de ma vie, je me suis trouvée belle dans le miroir. Ce soir-là, un homme dont je ne connaissais même pas le nom m'a offert un téléphone qui coûtait le salaire annuel de mon père. J'ai hésité, puis j'ai pensé à ma chambre vide, à mon estomac qui criait. J'ai accepté. Ce soir-là, la petite Aminata du village est morte un peu. J'ai écrit à mon père, les études sont dures, mais je vais réussir. Le premier mensonge était le plus facile. L'argent a commencé à couler. Je ne voyais plus les amphis. Je ne voyais que les lumières des boîtes de nuit. Je suis devenue Mina la lionne. Les hommes se battaient pour s'asseoir à ma table. Je m'achetais des perruques à des prix indécents, pendant que mon père continuait de porter sa chemise déchirée. J'envoyais de l'argent au village, des sommes folles. Ils pensaient que j'avais décroché une bourse d'excellence. En réalité, j'excellais dans l'art de me perdre. Je sentais parfois le sachet de terre de ma mère au fond de mon sac de luxe et je le repoussais comme on repousse un remords. Le corps ne mange jamais, les nausées du matin. Puis cette fatigue qui ne partait plus. Clarisse m'a regardée avec dégoût quand j'ai commencé à maigrir. Mina, tu gâches le business, m'a-t-elle dit. C'est là que j'ai compris. Je n'avais pas d'amis, j'avais des partenaires de crime. Le médecin a posé les papiers sur la table. Positif, enceinte, le silence qui a suivi était plus bruyant que toutes les musiques de club. J'ai appelé mes protecteurs. Ils ont tous bloqué mon numéro. J'étais devenue un déchet toxique dans une ville de verre. Le retour au village a été mon chemin de croix. Quand mon père m'a vue, il n'a pas vu sa fille. Il a vu la honte personnifiée. Ses cris résonnent encore dans ma tête. Va-t'en, tu n'es plus mon sang, ma mère, ma pauvre mère, s'est roulée dans la poussière en maudissant le jour où elle m'a laissé partir. La porte s'est refermée. Le verrou a fait un bruit de guillotine. Je suis ici maintenant. La nuit est froide. Mon bébé bouge en moi, ignorant qu'il naîtra dans la rue d'une mère qui a voulu voler trop haut et qui s'est brisé les os sur le sol de la réalité. Ne pleurez pas pour moi. Pleurez pour toutes ces filles qui, en ce moment même, regardent les lumières de la ville en oubliant la lampe à pétrole de leur mère.
Mon histoire s'arrête ici, dans l'obscurité. J'ai tout perdu. Ma maison, ma famille. Mais je dois rester forte pour mon bébé qui arrive. Je m'appelle Aminata. Aujourd'hui, mon nom n'est plus qu'un murmure de honte dans les rues de mon village. Je suis assise au bord de la route, là où la poussière dévore mes pieds nus. Mon ventre me pèse, non pas seulement à cause de l'enfant qui y grandit, mais à cause du vide qui a envahi mon âme. Je regarde les lumières du village s'éteindre une à une, comme mes rêves. Avant que le froid de la nuit ne m'emporte, je veux vous raconter comment l'éclat de l'or a brûlé mes yeux. Écoutez-moi, non pas pour me juger, mais pour comprendre comment on passe de l'étoile du village à l'ombre maudite. Tout a commencé dans la petite cour de mon père. Je revois ses mains, des mains de géant, craquelées par le soleil et la houe. Nous n'avions rien, mais nous avions l'honneur. Je me souviens du jour où les résultats du bac sont tombés. Le village entier chantait, mais derrière les chants, il y avait le silence de mon père qui se demandait comment payer la ville. Il a vendu la terre de mes ancêtres. Aminata, m'a-t-il dit, chaque grain de mil que je ne mangerai pas sera une page de ton futur. Le jour du départ, ma mère a glissé un petit sachet de terre dans ma poche pour ne jamais oublier d'où tu viens. Si seulement j'avais gardé ce sachet. La capitale était un monstre de béton et de bruit. À l'université, j'étais la villageoise. Mes chaussures étaient usées, mes robes délavées. C'est là que j'ai vu Clarisse pour la première fois. Elle ne marchait pas, elle flottait. Elle dégageait une odeur de jasmin et de richesse. Elle m'a regardée avec une pitié qui m'a fait plus mal que la faim. Le soir, dans ma chambre d'étudiante sombre et chaude, je pleurais en regardant les photos de ma famille. J'avais honte, pas honte d'eux, mais honte de ce que j'étais face à ces filles qui avaient tout. Le premier pas vers l'enfer ne ressemble pas à une chute, mais à une main tendue. Un soir, Clarisse m'a invité, juste un verre, Aminata. Tu travailles trop. Elle m'a prêté une robe. Pour la première fois de ma vie, je me suis trouvée belle dans le miroir. Ce soir-là, un homme dont je ne connaissais même pas le nom m'a offert un téléphone qui coûtait le salaire annuel de mon père. J'ai hésité, puis j'ai pensé à ma chambre vide, à mon estomac qui criait. J'ai accepté. Ce soir-là, la petite Aminata du village est morte un peu. J'ai écrit à mon père, les études sont dures, mais je vais réussir. Le premier mensonge était le plus facile. L'argent a commencé à couler. Je ne voyais plus les amphis. Je ne voyais que les lumières des boîtes de nuit. Je suis devenue Mina la lionne. Les hommes se battaient pour s'asseoir à ma table. Je m'achetais des perruques à des prix indécents, pendant que mon père continuait de porter sa chemise déchirée. J'envoyais de l'argent au village, des sommes folles. Ils pensaient que j'avais décroché une bourse d'excellence. En réalité, j'excellais dans l'art de me perdre. Je sentais parfois le sachet de terre de ma mère au fond de mon sac de luxe et je le repoussais comme on repousse un remords. Le corps ne mange jamais, les nausées du matin. Puis cette fatigue qui ne partait plus. Clarisse m'a regardé avec dégoût quand j'ai commencé à maigrir. Mina, tu gâches le business, m'a-t-elle dit. C'est là que j'ai compris. Je n'avais pas d'amis, j'avais des partenaires de crime. Le médecin a posé les papiers sur la table. Positif, enceinte, le silence qui a suivi était plus bruyant que toutes les musiques de club. J'ai appelé mes protecteurs. Ils ont tous bloqué mon numéro. J'étais devenue un déchet toxique dans une ville de verre. Le retour au village a été mon chemin de croix. Quand mon père m'a vue, il n'a pas vu sa fille. Il a vu la honte personnifiée. Ces cris résonnent encore dans ma tête. Va-t'en, tu n'es plus mon sang, ma mère, ma pauvre mère, s'est roulée dans la poussière en maudissant le jour où elle m'a laissé partir. La porte s'est refermée. Le verrou a fait un bruit de guillotine. Je suis ici maintenant. La nuit est froide. Mon bébé bouge en moi, ignorant qu'il naîtra dans la rue d'une mère qui a voulu voler trop haut et qui s'est brisé les os sur le sol de la réalité. Ne pleurez pas pour moi. Pleurez pour toutes ces filles qui, en ce moment même, regardent les lumières de la ville
en oubliant la lampe à pétrole de leur mère. Mon histoire s'arrête ici, dans l'obscurité. J'ai tout perdu. Ma maison, ma famille. Mais je dois rester forte pour mon bébé qui arrive. Je m'appelle Aminata. Aujourd'hui, mon nom n'est plus qu'un murmure de honte dans les rues de mon village. Je suis assise au bord de la route, là où la poussière dévore mes pieds nus. Mon ventre me pèse, non pas seulement à cause de l'enfant qui y grandit, mais à cause du vide qui a envahi mon âme. Je regarde les lumières du village s'éteindre une à une, comme mes rêves. Avant que le froid de la nuit ne m'emporte, je veux vous raconter comment l'éclat de l'or a brûlé mes yeux. Écoutez-moi, non pas pour me juger, mais pour comprendre comment on passe de l'étoile du village à l'ombre maudite. Tout a commencé dans la petite cour de mon père. Je revois ses mains, des mains de géant, craquelées par le soleil et la houe. Nous n'avions rien, mais nous avions l'honneur. Je me souviens du jour où les résultats du bac sont tombés. Le village entier chantait, mais derrière les chants, il y avait le silence de mon père qui se demandait comment payer la ville. Il a vendu la terre de mes ancêtres. Aminata, m'a-t-il dit, chaque grain de mil que je ne mangerai pas sera une page de ton futur. Le jour du départ, ma mère a glissé un petit sachet de terre dans ma poche pour ne jamais oublier d'où tu viens. Si seulement j'avais gardé ce sachet. La capitale était un monstre de béton et de bruit. À l'université, j'étais la villageoise. Mes chaussures étaient usées, mes robes délavées. C'est là que j'ai vu Clarisse pour la première fois. Elle ne marchait pas, elle flottait. Elle dégageait une odeur de jasmin et de richesse. Elle m'a regardée avec une pitié qui m'a fait plus mal que la faim. Le soir, dans ma chambre d'étudiante sombre et chaude, je pleurais en regardant les photos de ma famille. J'avais honte, pas honte d'eux, mais honte de ce que j'étais face à ces filles qui avaient tout. Le premier pas vers l'enfer ne ressemble pas à une chute, mais à une main tendue. Un soir, Clarisse m'a invité, juste un verre, Aminata. Tu travailles trop. Elle m'a prêté une robe. Pour la première fois de ma vie, je me suis trouvée belle dans le miroir. Ce soir-là, un homme dont je ne connaissais même pas le nom m'a offert un téléphone qui coûtait le salaire annuel de mon père. J'ai hésité, puis j'ai pensé à ma chambre vide, à mon estomac qui criait. J'ai accepté. Ce soir-là, la petite Aminata du village est morte un peu. J'ai écrit à mon père, les études sont dures, mais je vais réussir. Le premier mensonge était le plus facile. L'argent a commencé à couler. Je ne voyais plus les amphis. Je ne voyais que les lumières des boîtes de nuit. Je suis devenue Mina la lionne. Les hommes se battaient pour s'asseoir à ma table. Je m'achetais des perruques à des prix indécents, pendant que mon père continuait de porter sa chemise déchirée. J'envoyais de l'argent au village, des sommes folles. Ils pensaient que j'avais décroché une bourse d'excellence. En réalité, j'excellais dans l'art de me perdre. Je sentais parfois le sachet de terre de ma mère au fond de mon sac de luxe et je le repoussais comme on repousse un remords. Le corps ne mange jamais, les nausées du matin. Puis cette fatigue qui ne partait plus. Clarisse m'a regardé avec dégoût quand j'ai commencé à maigrir. Mina, tu gâches le business, m'a-t-elle dit. C'est là que j'ai compris. Je n'avais pas d'amis, j'avais des partenaires de crime. Le médecin a posé les papiers sur la table. Positif, enceinte, le silence qui a suivi était plus bruyant que toutes les musiques de club. J'ai appelé mes protecteurs. Ils ont tous bloqué mon numéro. J'étais devenue un déchet toxique dans une ville de verre. Le retour au village a été mon chemin de croix. Quand mon père m'a vue, il n'a pas vu sa fille. Il a vu la honte personnifiée. Ses cris résonnent encore dans ma tête. Va-t'en, tu n'es plus mon sang, ma mère, ma pauvre mère, s'est roulée dans la poussière en maudissant le jour où elle m'a laissé partir. La porte s'est refermée. Le verrou a fait un bruit de guillotine. Je suis ici maintenant. La nuit est froide. Mon bébé bouge en moi, ignorant qu'il naîtra dans la rue d'une mère qui a voulu voler trop haut et qui s'est brisé les os sur le sol de la réalité. Ne pleurez pas pour moi.
Pleurer pour toutes ces filles qui, en ce moment même, regardent les lumières de la ville en oubliant la lampe à pétrole de leur mère. Mon histoire s'arrête ici, dans l'obscurité.